Ni o nyɛ shɛba bu shee dunia yili, pa ni viɛlim zuɣu n-dii nyɛ li. Lala n-nyɛ doo yili kɔtomsi. Di nyɛla kunduŋ ni ku yɛn niŋ shɛm gbaagi o diɛmba, domin tɔbu ni ka naan deei suhigu. A gba di pun kala kubu na, a gbaai ni o ku ʒiya ka fom bia kana fa yurilim ka chɛ o doo yili. A bi mi ni ni nya gumsi bin yiŋ zuɣu, a miriya bihi ŋɔ lan tiri wajira jilima. Laliya maa mi ni ni to niŋ binshɛɣu. Binshɛɣu a ni gbubi ŋɔ zuɣu man bɛ n-gariga. A zuɣu ka n chaŋ ti bo o pahi na, ni a lihir o ka be, ni a lihir o ka taɣi a biɛhigu, a lihir o ka baŋ a yɛn maandi a maŋ shɛm. Ka di nyɛ a jɛrilim saha shɛli kam. Yɛri ka a o noli saya ka o yɛn golila kpe o. Ni sitira bee ni neesim yi nyari yurilim din ŋuna ban wuhim o di tia, zaŋ o yim na zali o mara ni ka o biɛhigu ka di gbubi o ko, ni bee ka o labi tiŋkpaŋ ka o mini Ibu ti zaŋ bɛ duɣu kpima tam taba. Ŋɔ zaa ni din gari lala be sinii ŋɔ ni, a gbaai paɣa nyuli lana. 3 and 4. Nyɛla tɔri tim nimdi maa ni. Binshɛɣu mi nyɛli din niŋ ma dama faya nimdi maa n nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Ti kpɛma zaa gani. Jɛrija ti nyɛ bia ŋɔ n-gɔhi a. Nyama zalima n fa nimdi to a yi baŋ ni paɣa n-nyɛ a nyin zaŋ n nimdi maa n-zali. Kɔi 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 kɔi. Jɛrija zaŋ ka tuma nimdi. A bi zo dabiɛm. Di yɛla m bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bolibu maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kuri gate 2 sambani maa ni. Aji Juma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani. Ban be Ankara ni nyɛli Mejo be Kpunkpaan daa ni. Kumasi mi, Abu be Akotia Lane. Sinii maa n-nyɛ a gbaai paɣa nyuli lana 3 and 4.